Hallo en welkom bij een nieuwe part met licht. Heel veel licht, oh god. Mijn nieuwe part van Max Payne 3 en we gaan gelijk dood. Wat een geweldig begin. Hadden wij nou infuus in onze hand? Zo leek het. Net alsof we zo'n infuusstaafje hebben. En we staan dus helemaal bovenop. Ah, oh, fucking hell. Als die dude nou ook even wat gaat doen met zijn sniper. Zou ik hem heel aardig vinden. Als ik heel erg ben. Zou ik dat wel wat in, ja. Oh god. Ah, oh, fucking hell. Ik had het echt laat door dat er een rood lampje onder mij was. Komt er maar. Oh, dat is twee en minder. Dat is er ook één minder. Oh, je kunt ook blind fire trouwens. Als het goed is. Ja. Dat is een kat vergeten. Wow. Wow, ziek. Ja, ja, maar ik ben gun of ammo aan het oppakken. Jij ging me toch bezighouden, zei je? Ja, dat is wat ik zeg dat het aan het rennen is. Shalala, lalala. Ja, ik ben er al bijna. Nee, ook geen golden gun. Ah ja, rustig maar, jongen. Kunnen we hier overheen? Nee, we moeten naar beneden. Oh, donders. Mesh push. Kan ik die sniper niet hitten vanaf hier? Wil ik het erop gokken? Überhaupt? Nah. We lopen hier wel naar binnen. Oh, pinkers. Ja, motherfucker, dat dacht ik dus van niet. Nice, we hebben nu een sniper. What about the kid with the money? Geen idee wat die is. Must be still in this section. Hang on. What's happening, Passos? The whole gang up ahead of my way. I'm almost out of ammo, bro. Make it a run for it. Oké, mogen wij coveren. Try to clear you some space. Nice. Zo, vingers even knakken, dat komt helemaal leuk en goed. Oh, I'm going back in, bro. Via die deur. You gotta be kidding me. Of niet. Hoe de fuck ga jij niet dood, dude? Ah, ja. Wow, ziek? Oh, ze was een wapen. What the hell? Ik kan er niet inzoomen, dit is het verste wat gaat. Helaas. Left of the booth. Oh ja, ik kan wel inzoomen. Maar je moet echt. I'm trying, pal. Ja, eens kijk, hallo. Hij wou je knuffelen. Het is echt even wennen. Er zit dus wel delay in de eigenlijk, zeg maar. Echt met de tijd rekening aan. Waar? Waar daar? Oh. That gotta hurt. Ja, klopt man, dat is waar die dude in gegaan is.
Maar dat die jongen met die oh god. Can I catch a fucking break here? Stay down. Bottom of the stairs, in zijn rug. Nice. Dit is wel ziek. Daar leeft er gewoon nog eentje. Tenminste, dat leek het op. Maar daar zou ik naar binnen gaan. Oh oh. Fuck af, jongen. God op bij Pasos. Ja, dat hopen we maar. Dat het goed gaat. Niet? Ik vond het wel leuk. Dat was niet fun. Listen to me, you head for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the money. Yep, it's a good plan. Late for a plan, pal. Uh-oh. Shit. Now we got another sniper on me. So let me deal with this guy first. Alright, bro. I'm moving too. Stay in touch. Okay. Iets te harde landing tegen de dingen. Oeh, fucking hell. Spannend. Dit is echt gewoon spannend. Te veel actie in de game, dus dat is heel nice. Ah ja, Accesso Ristretto. Oftewel, Access Denoid. Zeg maar. Wat gaan we doen? Place was like Fort Knox. Hey, Passos. Passos. I've got you on the security camera. Where are you? I don't know. Somewhere in this goddamn stadium. Oh, Jesus. What's going on there? Uh-oh. Remind me again, who are these fine gentlemen? Some kind of paramilitaries, I don't know. Paramilitaries? Right-wing guns for hire, ex-cops military, I don't know. They can handle weapons. Yeah, that's close. What's going on now? Guy's pleading for his life. He's saying that Fabiana is being held at the docks of the Chitta. At the docks of the Chitta, whatever. Oh. There goes the money. Now we've lost the wife and $3 million. Boss will be giving us a raise at this rate. Yeah, that's messed up, all right. Come on. We gotta get out of this place. Take care of that guy in the IT tower. I'll meet you at the chopper. Hoe weet hij dat IT tower is? I had a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments. Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldiers. Kunnen we nog terug? Voor Golden Gun zoeken. Is hier nog iets? Nee, helemaal niks. Jammer. Oké, okay, dual wield pistol. Waar is die sniper? Daar ergens. Oh, rennen, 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 rennen. Daar is een golden part. Fight the bitches. Ik zie hem gewoon liggen vanaf hier. Oh, nee, dat was niet de bedoeling. Dat was painkiller. Maar rennen en painkiller, dat gaat niet goed samen. Off. Ik ben nu al wel meer bezig met waar het allemaal weg kan komen. Begin er al een beetje in te komen, laten we zo zeggen. De eerste twee parts waren een beetje een ramp. Qua dat misschien.
Maar ik kom er nu een beetje in. Ik weet wat allemaal mogelijk is. En... waar is die andere deur het probleem? Daar. Kom maar. Laat je gezicht maar zien. Zo, brave jongen. We zijn wel bijna dood trouwens. Misschien is het wel handig als ik een keer bullet time ga gebruiken. Dat hebben we niet voor niets. Maar dat vergeet ik elke keer. We'd have destroyed Sao Paulo's most hallowed place of worship. Ja, inderdaad. Strange how the cops never showed up. Dat is wel zo, inderdaad. Only making sense to me, looking back long after I'd run out of time to fix them. Oh, that gotta hurt. Oh, wacht. Ik zie nog iets. Nee, maar dit is wel ziek hoog, jongen. Fucking vet. Als dit kan echt zo GTA 5 zijn op deze manier. Gewoon met zo'n big ass stadium waar je helemaal heen kunt lopen en alles. En dat, ik zit al helemaal voor me. Ik krijg echt nog zin in GTA 5. Echt gewoon fucking zin in GTA 5. This is a bad idea. Ik wil niet jump the railing, want er is vast hier nog ooit. Oh, is er niks? Er is helemaal niks. Oké. Okay. Je kunt nooit zeker zijn in deze game, ben ik wel achter. Echt op de raarste plekken. Deadly had mij allemaal verteld, maar echt op de raarste plekken staan al die joys. Echt heel raar. Die golden parts, zeg maar. Oh, daar gaan we dan. Oh... bitch. God served. En nou is kop. Oh ja. Oogtransplantatie. Oh nee, de ooglasering noemen we dat. Oogcorrectie. En nu? Friend request. Oké. Okay. Zal wel. Oh fuck, wat nou weer? Maar we hebben het geld nog steeds niet. A gente está sendo pago para pegar o dinheiro. Não aqueles dois. Oké, dat was best wel een enge dude. Met een gintegelkop en een glazen oog. Sure, trouble finds us the same way you found me, slumped in a bar. Self-pity. I'd been sitting at the bar for 3 hours, or about 5 years, depending on how you looked at things. I tried not to look at things. I tried not to think about when it was that my existence became less about the things that make up people's lives and more about the holes that losing those things leave behind. But I wasn't doing a very good job at it. Hij slikt alleen maar pijnkillers en zuipt alleen maar. They were typical Jersey rich kids. The ringleader, I think his name was Tony. His dad was some well-known hood, drug dealer, racketeer, pillar of the New Jersey community. Line him up, line him up, line him up. Let me ask you a question. Let's go. Where the fuck are your donuts? This kid had a well-developed sense of humor for New Jersey. Seriously? I thought I told you to get out of here, old man. Yeah, old man, old man. Die dude die krijgt of met een glas of met een fles tegen zijn kop aan. Washed up old cops, you go on TV. Yeah. Tell some jokes about how you got your wife killed or some shit. En dat had je dus niet moeten zeggen. How you got involved with killers? I own this town, amigo. That's a good line. You practice that in front of the mirror in your underwear? Your father owns this town. Yeah, dear old dad, well-known
drug dealer and murderer. You're nothing but a chump. Hey, disrespect my family. You ain't got the right. Tja, maar jij hebt wel het recht om zijn familie te bespotten. Je had echt een lange fles tegen je bek aangekregen, hoor. But I might start anytime. Now say you're sorry. Say you're sorry. Has been caught, motherfucker. Say you are sorry. Say you're fucking sorry. Look away from me. Look away from me. Don't you stare at me. Say you're sorry. Listen to him. Is dat Vatos, Vapos? Fucking leather jacket, dipshit cop cunt. Don't act clever. I will blow your brains all over this counter, every fucking where. Come on, Tony, calm down. Don't fuck with me, Marty. I'll shoot you as well. Don't fuck with me. Marty, he ain't fucking kidding. Put the gun down, son. Who the fuck is this? Put the gun down now. Oh, hey. Thank you. Now get the fuck out of here before anyone gets shot. I got you. Who the fuck are you? I got you. Don't worry about it. Fuck. Steeds een grote bek. Ik had echt sowieso alle drie zo in de kop geschoten. Dat is gewoon de maatschappij een dienstbewijs, nee dat. Yeah, whatever. Max fucking Payne. How you doing, man? I'm doing about as good as I look. You don't remember me? Pastos, dat was hem. How Pastos? Come on, we went to the academy together, man. You don't remember? That's going back a long way, French. I spent 5 years on the beat in the Bronx, working homicide. I nearly got killed, man. I gave up. I got into private work. Here, Central America, Brazil, where my family comes from. All over. Ah, that's great. Travel, see the world. Yeah, keeps me busy. I take care of people, you know? Proper bodyguarding. Hey, I'm working for a good firm. I'm actually here on a bit of a recruitment drive. Yeah, well, why don't you drive on off back into the sunset there, Pesos? It's been nice catching up. At least let me buy you a drink. Okay, dat kan hij niet bestaan. Anybody can buy me a drink. All right, two more. Look, this is the way we do it in Brazil, baby. I had to admit, I kind of liked the guy. Hey, another round. Max is buying. He had a great set of stories, but I still wasn't interested in becoming a white knight again. Soldier. Cheers. What, I don't look like I go to Shakespeare or something? Soldier. Ach, kijk, ja hoor. You faggot still got something to say to me? Yeah. Fuck off. I don't like spicks coming to fuck off. Nice. Well, good for you. Now fuck off. Don't stare at me, whore. Fuck you, asshole. No dick, asshole. What'd you say? You heard me. I'm not frightened of you, you spray tan Guido douche. Girl sure had balls. I had to give her that. Oh. Oh, nice. In zijn kop. Ah, doe me dan maar in zijn. I don't know why I did it. I guess I never liked seeing girls get hit. But from that moment, I was dead in that town. Mooi, nice. Het is wel nice hoe het ook zomaar van video overgaat in echte gameplay. Dat is echt gewoon ziek gedaan. Hey Mongo, je schiet wel in je voet. Oh ja, leg shots, dat moest ik nog. Het is wel ziek jongen, die game is echt fucking ziek. Hey, deze dingen zitten ook in de multiplayer map. Deze bar, hij ken ik nu pas. Heb je een golden part? Agnes? Oh, een shotgun. Oh ja, kijk, golden part. Voor de M911. The bar held a lot of memories for me. Most of them fuzzy, but memories none. Omdat hij altijd dronk. Like goodbye. I know he brought a fucking army down here, but there ain't much left of it. Tony's. Hey jongens, was goed. Gezellig. Oh, that gotta hurt. Hey, how's the hangover? Long way off, if I've got anything to do with it. It's gonna be me, you. Deze bar kraakt ook zo mooi. Daar vallen we dan. Hey vriend. Oogcorrectie ook alweer. Time to see what's waiting outside for us. Ja.
Ah, die gast is fucking genius. Oeh, wat een leuke bar. Is dat nou een dat is serieus GTA 5 auto. Die stond in de trailer. Was een rode auto. 100% zeker. Zoek het maar op. Zoek de trailer maar op. Die auto in het rood. 100% zeker. Dat is gewoon fucking ziek dit. Ja, ja, we gaan er buiten. Kom maar. Ik zou daar ook liever blijven, maar... Doelbeeld graag. Hey fuckers. Hallo. Oh, kabam. Had je niet verwacht, hè? Saying the cops, but this was no time for bad jokes. Als er geen joke. Politie komt normaal toch ook? Oh, daar, golden gun. Ik wist het. Was te verwachten. Nog één part voor die golden. Oh, rondje draaien. Nou. Komt waar. Oh shit. Wat nou weer? They ain't gonna make this easy for us, are they? Nope, maar we gaan ze gelijk neerzetten. Yes, sir. He could have been setting me up for a fall, but something told me to stay put and trust him. Trust kwam in beeld. Wacht, ik schiet gewoon mijn ammo zo blindfiring leeg in die auto. Kijk, en ik heb we dat. Back in amongst it to help me out of a jam. Ah, oh, fucking hell, ik draai me heel iets om en ik ga gelijk dood. God, modding, modderba, zo, ik heb er gewoon geen woorden voor. Laten we het daar maar ophouden. In amongst it to help me out of the jam. You ain't kidding, no one. Hij staat daar achter weer, of niet? Turtle. Lol. What the fuck? Oh, what the hell? Bar was right around the corner from my apartment. It only took 10 minutes to get back. Typisch. Kijk, daar zijn we dan. Mooi appartement. It's a nice place you got here, homie. Thanks for noticing. Why are you living like this? Like what? You know, scratching around? Sitting in bars all day? Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know. I can get you work, Max. Work that only a guy like you can do. Can you give me work sitting in a bar feeling sorry for myself? Where do I sign up? Flo. Gesundheit. Gesundheit! Better nap! You won medals on the street. Hey, I lost loved ones on the street. Right? Family. More than once. Yeah, I know. So leave. Start over. You've mourned enough. Mourned enough. I ain't a cop no more. And this ain't cop work.
This is protecting people in places where the cops ain't too hot. No thanks, pal. I think I just better lay low for a while. Uh-oh. You, I want on the roof. You, I want on every doorway. And you guys, I want... Ah, nice. Just go Mahala. No, come on. Plan. Come and get me. Hij heeft echt een rare kop. Ja, maar jouw only son was een dickhead. Een fucking groot klootzak. Zo. When had I ever needed to invite trouble in? It always found me, no matter where I hid. Vamos, man, let's go! Droog! Oh, fucking hell. Maar ik denk dat er in het huis nog ergens een gouden ding ligt. Oh, wat zei ik? En die shotgun is dan ook een M, nog wat, nog wat. When Scotch won't do the job. A shotgun will. Motherfuckers, la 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 la. Kijk, daar zijn we. Hey, you're fucking dead. Whoa! Hallo, meneer Zwerver. Don't be afraid of the fires. You think they'll hurt you? You think they'll char your skin? What the fuck? Die dude is helemaal strapped met die dinges. But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene. Fuck, die dude had allemaal TNT om zich heen. Ik kan het zeggen. Ik zag het al. It was hard seeing Brewer go out like that. But I got to thinking. It was what he was waiting for. A chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night. The apartment made me wish I'd got to know him better. Ja, het lijkt een beetje op jouw appartement. Wow, vet cool! Ik heb ook nog alle tv-channel ofzo. Captain Baseball Bad Boy. Episode 203. We join our hero on a date at the arcade with Bicycle Helmet Girl. Hello. We join our hero on a top secret training mission. Fat cool dit. When in the blink of an eye. Whoa, een rare troll. And grabs Bicycle Helmet Girl. Oh, wat eng. Then suddenly the trickster Saucy presents his latest evil trick, a devilish aging ray. Oh no, Triple B, don't get unnaturally old before your time. Don't worry, Bicycle Helmet Girl, I'll never get old. Oh drat, I got old. What the fuck? Gee willikers! How will our hero hit a home run when he can't even run the bases anymore? What will he do next? Slapen! Met zijn gebed uit. Adventures of Captain Baseball Bad Boy! Fucking baas. Hippos get hungry in the middle. Hippos hamburgers, what the fuck? Fucking genius. It made for interesting reading. If I'd been given a few more years looking into the bottom of a glass, I might have been on the same page. What the fuck? Yeah, that was fucking genius. The hippos. Alles. Looked like he was keeping an eye on me. Must have thought we were kindred spirits. More and more, I think he was right. Nice. The fuck had die dude allemaal, jongen? Ja, die hadden we nou al gezien. Daaruit. Choo-choo. What the hell? Dat was wel ziek. Maar waar die dude die deed hier boom toch? Ja. Oh motherfuckers.
scramble away from what's left of your life over dead bodies and a few loose roof tiles. If I'd thought things through, I may have sat down and let myself burn right there. Misschien had ik toch wel beter verder kunnen gaan rennen trouwens. Wacht, ik spring gewoon van het gebouw af. Kan het? Ja, dat kan. Nice. Oh, daar gaan we dan. Goodbye, my lover. Goodbye, my... Ik weet niet meer hoe dat nummer verder gaat. Oh, bam. Dead. Dum. Retry. Oh, we staan er boven op het dak. Waar nog meer? Eenmaal, andermaal. Verkocht. Oh, shotgun. Heeft kogels. Dat is heel mooi. Daar is nu wat. Oké, dan gaan we daar afspringen. In slow motion met de shotgun. Hallo! Verder nog iets? Eenmaal, andermaal? Nee, helemaal niks. Kom maar! Hey, flip de fluikedel! Oeh, zo doen we dat. Hoboken. Felt strange to be at the center of it again. The target, that is. Like an old comedian hearing one last round of applause. Dit is wel nice. Oh, vliegtuig. Get right on the Pulaski, pal. Don't look down. Nice. En met dat mooie vliegtuigje. Oh. Ik zou zeggen, sluiten we af, maar blijkbaar gaan we verder. Max Payne die wil gewoon nog niet sluiten. Oké, slow motion. In 3, 2, motherfucking 1. Dat is 1. Daar waren ze allemaal. Dan gaat de hele fucking watertoren. Oh, donders. We hebben het net gered. Oh, dat is pas. Five minutes ago. Well, it doesn't feel that way. Well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way. Down to the wreck up here. Dat is allemaal heel mooi, Pasos. There were wrecks all around. Ja. And not the kind you fix up for a weekend project. These were the wrecks you crossed the road to avoid. Maar dat alles gaan wij in de volgende part doen.